Oke Mas, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam horeg para pemburu horeg seluruh Indonesia, waktu Indonesia bagian Karnaval Desa Tejowangi. Nah, di sini masih banyak sekali kejutan-kejutan yang akan memanjakan telinga dan mata kalian Mas ya. Di Tejowangi, Pasuruan, nanti akan ada Brewok Audio, Blizzard Audio akan mengaspal di Karnaval Tejowangi. Kalau Blizzard ini pakai full CLA, kalau nggak salah dengar-dengar 15 subwoofer perdana di sini. Oke, di depan saya ada Tiongkok Gang Bovago Audio Mas ya, Bovago Audio. Sepertinya 12 subwoofer, BIM-nya 1355678901112. Nah, ini Mas ya, Bovago Tiongkok. Mantap Mas. Oke. Nah, di sini biasanya finishnya Mas. Di sini finish. Nah, seperti ini Mas, rutenya. Finishnya Tejowangi Karnival Budaya Nusantara 2024, 5 Oktober. Hari ini Jackson, besok Karnaval. Di depan sini ada NGX masih. Ada NGX Audio. NGX membawa 12 subwoofer sama low pack masih. Ya, ada 6 low packnya. Wisdomnya bawa 8. Ini lagi foto-foto maknya. Dan juga rudalnya Mas ya, ada 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 NGX hasilnya. Oke, mantap. Kita lanjut masih di depan sana. Sepertinya ada sound system lagi. Mantap masih. Oh, di depan sana ternyata ada BP Audio, Bintang Perkasa Audio masih, yang sudah ready sepertinya, tinggal pemasangan lighting masih. Nah, ini BP Audio masih sudah berada di lokasi. Ini membawa 1, 2, 3, 15 subwoofer. Nah, lenarnya itu sama T24 masih, sama T24. BP Audio. Wah, mantap. Ini tampilannya masih. Truknya BP. Oke, kita lanjut masih. Lanjut ke depan masih. Mencari Brewok dan Blizzard. Ini adalah rutenya menuju ke start. Di jalannya seperti ini masih. Mantap. Nah, ini ke start seperti ini. Di depan sini ada Zulfais Audio 12345, 15 subwoofer masih. Ternyata lebih banyak yang 15 subwoofer ya. 15 subwoofer, BIM-nya membawa 8, T24 ada 6, dan di atas itu 1, 2, 3, 4 ada 8 juga masih. Yang di atas itu ya. Oke, Zulfais Deltara 212 ya, di atas. Oke, Zulfais Audio. Oke, lanjut masih, kita ke depan masih. Di depan sana ada sound system lagi masih. Full 15 subwoofer apa 12 subwoofer ini. Biasanya 12 subwoofer kalau paraten seperti ini masih. Sound apakah ini? Sepertinya tidak asing ini soundnya. Berkah Solawat masih. Ini Berkah Solawat. Berkah Solawat masih membawa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 12 subwoofer. Wisdomnya membawa 12.
Berkah Sholawat. Berkah Sholawat. Mantap masih. Oke, kita lanjut masih ke depan masih ya. Di depan sound system Berkah Sholawat ada sound system lagi. Ada sound system lagi masih ya. Oh, ternyata bawang merah masih. Oh, AJM masih, AJM. Nah, ini sekolah masih, sekolah. Faisal Official. Faisal Official. Nah, ini AJM masih membawa 15 subwoofer ya. Membawa 15 subwoofer. Ini BIM-nya 4812 masih. 12. AJM Production Tulungagung. Jangan lupa dilihat di Faisal Official. AJM. Oke, kita lanjut masih. Bisa Dendi. Gereja kanan. Kanan. Bisa lurus. Oke, terima kasih. Lanjut. Di depan sini ada Riswanda Audio masih. Depan sini ada Riswanda Audio membawa 1 2 3 4 5 15 subwoofer. Riswanda Audio masih. Nah, ini lagi diukur aja. Ukur lebarnya. Ini topnya itu 1 2 3 4 5 6 12. Radiator dan turbo masih. Riswandanya Cak Jemar. Oke, kita lanjut masih. Riswanda Audio. Dekat ini. Dan di depan sana ada sound system masih. Yang sudah ready. Ada lari jangkung masih. Lari jangkung 12 subwoofer. BIM-nya banyak masih, membawa 12. Lari jangkung audio. Oke, berdekatan sama Riswanda untuk lari jangkung, berada dekat jembatan. Dan terus kita ke depan masih. Ada sound system Noval Arjuna Audio membawa 1 2 3 4 12 subwoofer sepertinya. Topnya itu tim logam. Oke, mantap. Kita ke depan masih. Di sana ada sound system lagi ya, yang sudah loading. Sepertinya ini membawa 15 subwoofer. Membawa Evonic masih. Evonic membawa 15 subwoofer. Evonic audio 15 subwoofer. 15 subwoofer. Oke, kita lanjut masih menuju ke sound system selanjutnya. Ini adalah rutenya masih ke atas dari finish ke start. Lanjut melewati rel kereta api. Di sini juga ada tulisan apa itu? BPFM, PRFM 3. Lanjut nanti.
Aksonnya di sini masih ya, di lapangan. Sekarang ada bazarnya di sini. Ada bazarnya. Oke, di depan masih ada big woofer, masih ada big way Lumajang membawa 15 subwoofer. Big woofer, big way audio 15 subwoofer pakai CLA dan planar masih. Oke, ada T24 pinggir-pinggir 2 sepertinya, dan sana masih ada Tara big way audio. Oke, kita lanjut masih. Oke, lanjut masih, sepertinya ini lurus untuk rodanya masih. Dan yang ditunggu-tunggu, yang penasaran warga netizen, ini ada Blizzard Audio masih ya. Blizzard Audio sepertinya sudah loading masih. Sudah loading masih. Nah ini, wah mending sekali masih ya. Blizzard Audio loading masih. Nah ini BST Factory. Ini sudah loading masih. Kita lihat berapa subwoofer ya masih. Nah, di sana ada mbak-mbak cantik ya yang lagi mau keluar. Nah, di sini ada Blizzard Audio masih membawa 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Masih 12 subwoofer yang ditata masih. Waduh, jarmening sekali masih ya. Blizzard Audio pakai box CLA dari SPL Audio. Nah, ini V series. V series masih ya. Warning sekali masih. Mantap sekali. Nah, ini. Gimana? Ini masih 12 subwoofer. Tampilannya keren masih. Oh, di sana subwoofernya juga masih ada 3 lagi. Jadi totalnya 15 subwoofer masih. Mantap sekali. Blizzard Audio. Si glowing kota Malang. Truknya juga putih ya. Mantap. Oke, setelah ini kita lanjut masih. Di depan sana masih ada Dynasty N Audio. Wah, pasti kita penasaran dengan suara Blizzard Audio ya, yang pakai full CLA dari SPL Audio. Nah, di depan sini masih ada Dynasty N. Sepertinya ini 12 atau 15 subwoofer masih ya, 15 subwoofer rasa Fuso. Beamnya ada 12 beam masih ya. Tim Report Saga Lekti. Ini kita, bukan mereka. Dynasty N. Oke, kita lanjut masih. Setelah ada Dynasty N Audio, ada sound apakah ini? Ada Bawang Merah Audio ya. Ada Bawang Merah Audio masih. Membawa 15 subwoofer juga. Beamnya ini 6, 7, 8, 9, 10. Ada 10. Bawang Merah Audio.
ya, depannya Dynasty N, ini bawang merah masih. Oke, kita lanjut. Lanjut tadi. Di depan sana juga ada Spiderman balap laba-laba audio sama R3G 15 subwoofer, beamnya membawa 12 beam. Ini laba-laba audio. Oke, mantap. Kita lanjut masih setelah laba-laba. Depan laba-laba di depan laba-laba ini ada sound system apa ini, pindang balap ya, pindang balap 1 2 3 4 5 15 subwoofer masih 15 subwoofer, pakai ladder STX ada 10. Oke, lanjut masih 15 subwoofer masih. Dan di sini ada sound system lagi masih. Ini Dufan Mulia 15 subwoofer juga. Beamnya juga banyak masih, sekitar 12. Dufan Mulia Audio Blitar. Oke, kita lanjut masih mencari Brewok Audio. Dan di depan sini ada Sinar Musik Eagle, tim sotok membawa 12 masih, sepertinya masih 1 2 3 4 5 6 12 subwoofer sepertinya masih untuk Sinar Musik. Nah, ini Sinar Musik. Nah, di sini adalah statnya masih. Statnya berada di sini. Sini. Nah, itu ada sound system IMK Musik. Jadi statnya masih sama masih. Dan di depan sini ya ada Minions atau Minimax. Membawa 1 2 3 4 5 15 subwoofer masih, 15 subwoofer. Dari Wisdom di atas ada 8 serta pasunya ada 8 juga. Ini Mac atau Minions. Mantap, lanjut masih. Setatnya di situ. Jadi rutenya lurus, belok-belok sedikit. Ini adalah nomor 6, nomor 7. Nanti tatanan soundnya ada di sini. Ke sini masih 17 18 19 20 21 22. Nah, ini ada Vasco Sengok. Ada Vasco Sengok juga hadir sih, sudah berada di sini. Vasco Sengok ya, sudah hadir. Ini nomor 23. Kemungkinan ada 23 sound system yang akan mengaspal di Karnaval CD.
Tejowangi. Oke, mantap masih. Nah, di sini Brizat sudah 15 subwoofer masih. Sudah 15 subwoofer. Sudah ditata 15 subwoofer. Keren. Oke. Nah, di sini juga ED audio masih. ED audio. Ini speakernya sepertinya full Betavo ini masih ya. Ini BIM-nya masih kita lihat masih. BIM-nya 1 2 3 4 5 6 7 8. Di rudalnya masih. ED audio. Mantap. Oke, nanti kita sepilkan untuk suaranya seperti apa untuk ED masih. Ternyata Brewo Audio berada di sini masih. Nah, ini masuk ke dalam. Siap. Nah, ini teman-teman. Nah, kali ini Brewo Audio 15 subwoofer masih. 15 subwoofer, planar ada 12 serta breakusnya ada 3 masih. Nah, tatanannya seperti ini. Ini Brewo Audio. Untuk line array-nya pedasnya ada 8, Betavo ada 6 serta rudal ada 4, lopek ada 4 juga kalau nggak salah masih ya. Nah, seperti ini masih tampilannya masih. Ada strobonya ini ada 6 serta BIM-nya membawa 6 juga masih. 6 juga. Seperti ini untuk Brewo Audio di Karnaval Tejowangi Pasuruan 15 subwoofer masih. Nah, ini mantap masih. Ini truknya masih. Kalau dari samping seperti ini. Mantap sekali. Nah, jadi seperti itu untuk Brewo Audio di Tejowangi Pasuruan. Nah, di sana Mas Mehmet juga sudah hadir. Oke. Terima kasih teman-teman. Kita lanjut konten selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam horeg para pemburu horeg seluruh Indonesia. ED Audio.
Dosis spesial